Een hele goede middag, moet ik zeggen. Een hele goede middag, jongens. What's up, Easy Papi, Joey bij de huis, Spectre, Randanzo. Gezellig dat jullie er zijn, jongens. Top. En geen tijd voor die warme zon waar je alleen maar van gaat zweten, klam van wordt, zagrijnig van wordt. Dus wat gaan we doen? We gaan fucking gamen. Tuurlijk gaan we gamen. Een soort van die Ted Lasso, die Mexicaanse dude Ted Lasso. Gaming is life. Gaming is life. What's up, Jiminy? Home Alone, Infinity. Gezellig, gezellig. En echt met dit warme weer verfrissend spa en fruit. Lemon cactus. Would recommend. 10 out 10. Blij dat het vanavond een beetje koeler wordt. Ja, zeker man. Ik heb boven de dekens geslapen vannacht. Dat was ook wel echt nodig. Dat was ook wel echt nodig, man. Bam. En hier zitten we in die gamma. Check toch al. There we go. Water met limoensap is ook een goeie. Ja, dat is vrijwel wat het is. Alleen met een klein beetje prik er nog bij. Het is heerlijk. Het is heerlijk. Het kost 1,50 geloof ik. I feel instantly refreshed. Oké. We gaan verder met de story. Even kijken. En daarvoor gaan we eerst naar Martha's Rest. There we go. Gaat het ook nog onweren? Want dat zou helemaal fantastisch zijn. Echt, als het gaat onweren, dan ben ik de meest gelukkige dude ever. Ik hou van onweer, man. This man's gonna die if we don't get him to a healer. Oké, laat hem maar lekker liggen. Martha, it's good to see you. And you, Clive. Jill? Otto said you'd been attacked by a Kashik. What exactly happened here? Those skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. There were hundreds of them. Tried to storm the hill. Only a handful made it up here, but that was more than enough. Goddammit, wat is het ook hier warm binnen, man. Gadverdamme. While we have a few willing fighters holding them back, they're sorely outnumbered. What do you think, Clive? That we join the fight. I thought you'd never offer. Now, where I need you is the Fallen Gate. That's where the fighting is fiercest. Let the men know you've come to help. Something tells me they'll be pleased to see you. I'm sure they We're will. on our way. Flames of War. Daar gaan we. There were as many as Martha says. More. En hier kunnen we op ons chocobo stappen, uiteraard. Gaan we dat dan ook meteen doen. You don't think they've... De chocobo is fucking rock. Hey, hier zou je toch op je chocobo moeten kunnen stappen? Ik wou net zeggen. Don't fuck with my chocobo, hè. Good girl. Run like the wind. Nou, kan die hier zeker niet langs. Jawel. Top. Kijk aan.
Dat is een klein stukje. Kort maar krachtig. Sup, Tines. Een hele goede zondag, jongen. Clive, wounded. Daar zijn ze. We deal with the Akashic first. To me, Flame! Rijp, hè? Sup, Robert? Een hele goede morgen, man. Nu ik je zag streamen op YouTube, zie ik wel insane hard kwaliteitsverschil. Wat bedoel je? De stream van de afgelopen donderdag, die we in een hogere resolutie hebben gestreamd? Die? Of bedoel je deze? Want als je die, de stream van de afgelopen donderdag vergelijkt met nu, dan zie je inderdaad hoe groot het verschil is, man. En ja, zonder dat dat op Twitch nog niet kan. Even een stukje meeloeren, kijken of ik dit een toffe game vind. Doe het. Tering hard, man. If you've come to rob this place. You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave. How do you know my name? Forgive me, my lord. There wasn't time for introductions. We're with the Guardians of the Flame. Maar deze game zou ik zelfs in 4K kunnen streamen, omdat het een console game is. Where is your commander? Ik denk dat we dat ooit nog wel een keertje doen. Wade left earlier with a scouting party to find out where the Akashic were coming from. Twitch is where my home is at. Dus ja, ook weer lastig. Take your wounded back to the inn. Martha will see you're looked after. We'll join you anon. Is er zo'n wave game mode? Hoe bedoel je? And to think you took them for thieves. A fine reward for holding off the horde, that is. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell. The Guardians asked me to shelter some of them that had lost their homes. They were making ready to leave just as the skies turned, and we agreed it was best we stuck together. Martha! Ja, zit er wel in, zit er wel in. The scouting party's almost at the lift, but they got a pack of Akashic snapping at their heels, and they got wounded with them. They're not gonna make it. Damn it all. We'll worry about Smelt in deze stoel, jongens. You look after everyone here. If any can still fight, waarom is het nu buiten dan? I will. You two be safe now. 33 graden. De tering. Maar, wat zag mijn oog? Severe thunderstorm warning. Rond 5 uur, 6 uur, 7 uur, 8 uur en 9 uur. En gewoon tot eigenlijk de hele nacht. Tot 12 uur in de nacht. Dat wordt een stormpie. Heel nice. Daar ben ik heel erg down mee. Mooi. Ja man, dat is toch niks lekkers. En dan het liefst nog dat je, dat je het raam open kan houden. Niet binnenregent, maar wel dat het echt hard klettert buiten. Dat is echt mijn ding, man. Heb je al geoefend voor morgen, Robert? Heb je al geoefend? Zo, BBF. Squire, I need you to get those who can still walk up the lift to Martha's. But what about...
I didn't ask, Oscar. Sir. So Wade. Lord Rosfield. Die hoeven dus als het goed is niet te doen, vindt hij. Maar het zou mooi zijn. I think you might need some help. And by the looks of it. We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? Behind you! Oh nee! Het is een agressieve schildpad. Damn it! We need to get the injured to safety. Do you think we can hold them off? We can certainly try. Oh, je ging er juist barbecuen? Oeh, ja, dat Are you sucks, with man. us, Sir Wade? Always. Then let's do our duty. Then let's do our duty. Wow, fucking good schildpad. Steel Rising ook weer. Bam! Wat was Steel Rising 2 nou ook alweer? Die naam komt me zo bekend voor, maar ik weet het niet meer. Ik weet niet meer wat het is. Goedemorgen, Joris. Het is al middag, maar het is oké. Het is oké. Leuk dat je er bent. Hoe ver gaat McLaren vandaag terugvallen, denk je? Fantastische kwalificatie gehad natuurlijk gisteren. Is anyone hurt? I don't think so. And yet again, Ik heb zo vermoeden dat in de race heel erg tegen gaat vallen. It's just a pity I keep walking into them. Ja, dat is mijn gevoel ook wel, You've Robert. never been one to shy away from danger, Sir Wade. P8 zelfs. Oeh. Like any shield worthy of the name. Zou wel zuur zijn voor ze, hoor. I see you're all in one piece. Martha! Is something wrong? The lookout zeg saw maar niks, smoke man. coming from down East Pool way. Too thick to be a hearth. A second horde. Feel like finishing the job. Always. Jill and I will make for East Pool. You'll need to move the injured without us. Don't you worry about them. The moment my men are safe, I'll follow. Good luck. Maar niet als je van P2 start, nee. Ik denk dat ze zelf ook wel op wat meer hopen nu. Want ik gun het ze van harte, hoor. Piastri en Norris zijn ook gewoon twee hele toffe coureurs. Jonge gasten ook, talentvol. Mad dogs. The lot of them. Hoe zijn de starts van McLaren eigenlijk dit jaar? Ik heb er nog niet heel veel van meegekregen. Maar hey, die upgrade package van ze lijkt wel goed uit te pakken. Vorige week was Norris natuurlijk ook al, zat hij er goed bij. En dan nu ineens dit.
weet niet, sommige auto's die zijn gewoon geweldig qua quali en dan geen race pace. Het probleem heeft... Het probleem heeft dingen natuurlijk ook. Haast. Oh my god. Nee, chocobo. Ik wil niet de chocobo slaan. Dit voelt niet goed. Dit voelt niet goed. Volgens mij de 6e zelfs, Joris. Ja, wat de fuck is met Perez aan de hand? Maar als hij gewoon weer tweede wordt, ja, ik kan er moeilijk wat van zeggen natuurlijk. Maar wat de fuck is er gaande met hem, joh? Is hij zo gebroken ineens? Heeft Verstappen dat gezegd? Oh, wauw. Dat is ook niet echt sportief, nee. Hey, waarom fuck connected die shit niet? Oh my god. Ja, grote uitspraken, maar niet respectloze uitspraken, toch? Dat vind ik wel een groot verschil. Ik vind dat je best grote uitspraken mag hebben als je bij het beste team natuurlijk rijdt. En dan moet je altijd voor een kampioenschap gaan. Maar ik vind dit wel een beetje respectloos als hij dat zo in die context zou hebben gezegd, hè? Ik heb het zelf nog niet gehoord, maar... Do you see any more? No. I think that was the last of them. But it won't be long before the next lot arrive. Then we make for Martha's while we can. What did you find out there? Monsters. Same as Sir Wade. Scores of Akashic. Well, wherever they came from, they're gone now. Our lookouts say the lowlands are clear. Hopefully we'll have enough Wat voor time een to handblessure heeft hij dan? How many of your men were injured? Dat heb ik helemaal niet meegekregen, Damn joh. sight less than if you hadn't turned up. Thank you. It was a hard-fought victory. But as long as the skies remain dark, I fear the Akashic's numbers are only going to rise. It's not a matter of if the Horde will be back, but when. And whether that's sooner or later, we'll need to be ready. The inn here affords a good view of the land, and is easily defendable. I'd like to make this one of our outposts. What do you say, Martha?
you'd have more men to guard the rest. Well, when you put it like that, of course they can stay. Ik ben benieuwd of ik nu die side mission hier even kan uitspelen. My lord, there's someone I'd like you to meet. Die zijn nu allemaal locked. Oscar, over here. Oh, het was een an honor grapje? to make your Ah, acquaintance, oké, Lord kijk, Rosfield. dat zal weer een ander I ding am dan. Oscar. Oscar of House Murdoch. Murdoch. I wasn't aware the Lord Commander had children. Oh, he didn't. But his brother, my father, did. I am Sir Rodney's nephew. Well, go on then. It's not for me to ask him. Yes, so wait. Wil je met mijn verkering? Ik ook niet met jou. If it please you, my Lord Marquis, might you take me as your squire? I would learn the duties of a shield from the finest. I'm sorry to disappoint you, Oscar, but I am a shield no longer. Nor was I ever the finest. And spending time in the company of an outlaw hardly seems a fitting education for one aspiring to take his oaths. My Aunt Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. Yes, You sir. have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. And I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy shield. Not that Sir Wade and the other guardians are... I mean to say that, they're... It's all right. We know what you mean. Die There is guy only lijkt op so much the boy de can Warrior learn of from me, my lord. Darkness. But a squire. Would that really be so bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. Know that I'll show you as much leniency as your uncle showed me. I would not have it any other way. Kijk, nee, ze zijn nog steeds locked. Dan moeten we eerst even die andere plek gaan bevrijden. En dat doen we... Laten we gewoon in chronologische volgorde gaan. Gaan we eerst naar Northreach. Northern Sunbreak. Hey, kijk, ik heb er niks over gehoord over die blessure van Verstappen. Dus laten we hopen dat het meevalt. Laten we hopen dat het meevalt. Heard a bloke saying he saw ghosts from the first time. I saw it when we Al kan die wel een handicap gebruiken. Ik hoop in ieder geval dat het een mooie race wordt. Is er al wat bekend over het weer? Of gaat het gewoon een droge race worden? I can't do it. My lord, milady. We received the dame's message. There have been sightings of strange creatures, I understand. With the blue eyes. Yes. Like a Kashik, but different. They've taken so many. I've lost count. Akashic, but different. Ultimus thralls. And what of your mistress? Is she here? Oh, no. She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. Let's fucking go. Loopt zo goed. Denk het wel. Ja. Yes, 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 girl. Two soldiers were... Yo, what's up, Slari? Iemand goede suggesties voor boxershorts? Koop de juiste maat? Wat bedoel je? Een merk? Please! Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no Ik word zou ook from voor the max 3 capital or gaten the gaan. Dominion in days. Commando gaan, heel What more lijf. would you have us do?
Ik heb geen sterke aanbevelingen, Slary. Ik koop mijn onderbroeken altijd in de aanbieding. En de laatste onderbroeken die ik heb gekocht waren van O'Neill. Allemaal zwart. Zitten super lekker. Dat waren een stuk of 6 of zo voor 20 piek. Ideaal. They are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered. Or take it up and do what is right. She speaks the truth, you know. This here, it's all we have. It's all that's left. What we have left is our lives. Voor de review wel, maar niet op stream. We zijn hem van begin tot eind aan het uitspelen nu op stream. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? I'm listening. Ik heb de game iets van, ik denk 2 weken van tevoren gekregen. Maar ja, dan mag je hem niet streamen uiteraard. En om ergens op het einde binnen te vallen, dan dat helpt natuurlijk ook niet. Ik vind hem gewoon super lijp en dat wil ik graag met jullie delen. Vandaar. What's up, Polish? Heb je Nerd Culture gecheckt? It was a noble effort, but I thought you might still need some support. I'd like you to consider my needs. Ja, het is heel matig, Slary. What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. Het scheelt dat je ze niet hoeft te doen. Ik ben begonnen met die All-Star Superman, man. Shit is lijp. Shit is heel lijp. We'll talk to the survivors. En kennelijk wordt dus ook de nieuwe DCU een beetje op die gebaseerd. What happened? I've got family in Moore. I heard the flood was spreading, so I went to see if they were all right. And a pack of them glowing things. Ik heb hem nu ook, Koos. Alleen weer een gay en het hoofdpersonage in het begin. Wat? Wat bedoel je? I never did get to the village. Leave that to us. Ja, ik ben wel benieuwd hoor. Ik moet zeggen, ik ben niet bekend met Superman, dat weet je. Ik vond Henry Cavill Superman super vet. Zack Snyder Superman moet ik dan zeggen. Ik ben wel benieuwd hoe de normale Superman hoort te zijn, zeg maar. Creatures? Yeah, they came out of nowhere. They went for Joseph first, then me, and then they were just gone. Do you remember where you were? Er zit een gay in de main character, wat begrijp je die aan? Ligt het nou aan mij of? Where's my Joseph? It's all right. It's going over my head. Just rest now. At least we have an idea of where the thralls might be now. We should head for more. Lopen we goed via deze weg? Ja, dat kan. That is possible. De muziek is zo fucking annoying hier in dit gedeelte. Come on. Run like the wind. Het is jammer dat je hier niet het Chocobo liedje krijgt, die je normaliter wel hebt in Final Fantasy XIV. De personage waarmee begint die Chinees, ik twijfelde in het begin of dat een man of een vrouw in Final Fantasy XV was. Meer gay, dat vond jij ook. Wat? Lennart! Welke staf ben je aan het smoken? Give me some. Ik begrijp niet wat je bedoelt, man. Clive, look. I see them. With me. Should I cry? Save your strength. Oh, dat die guy van Final Fantasy 15 de gay uitziet. Oh, dat. Gay heb ik volgens mij denk ik nooit gezegd.
Want ik vind hem niet per se gay eruit zien. Ik dik de boyband vibe niet. Maar ik wist ook niet dat je het over Final Fantasy 15 had. Ik dacht dat je het over deze had. Maar het is een vette game hoor. Fuck! Dat is zo kut, jongen. Nee, dat moest ik niet doen. Oh, wat kut. Woehoe! Ik heb Kingsglaive wel gezien. Het is jammer dat de Final Fantasy films niet op het niveau van de games zitten. Maar ik vond het leuk om te kijken. Do you think there are more? There are always more. But I'd say we've done what The we can Irishman? for the time being. Wat? Then we should let Isabel know. Wat de fuck is er met jullie, jongens? Ik ben niet bekend met Final Fantasy, maar zat je nu op een struisvogel? Dat is een chocobo, Frank. Een chocobo. Ik zou het eerder een kip noemen dan een struisvogel. Maar je rijdt hem wel als een struisvogel. Staat Guardians of the Galaxy 3 nu op Disney Plus of zo? You have the town's thanks. Heb ik iets gemist? Don't thank us yet. Iedereen heeft het ineens over Guardians. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them. Oh, we shall. Ah, oké. Isn't that right, Wel digitaal Captain? beschikbaar. Yes. Heb je hem nou gehuurd of heb je hem The gedownload? garrison will be ready. Of gekocht? Valisthea has convinced most of the men to remain at their posts. For now, at least. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the task certainly didn't hurt. It's not the most selfless of motives, I'll admit. But whatever it takes, eh? Now me, I never needed convincing. Ah, oké. I became a Wanneer soldier komt hij op to Disney protect Plus the dan? people I Want ik love. wil hem nog wel een keertje gaan kijken. And the Maar wat people I vette love. film, hè? Including Echt, the ones Guardians standing 3. before me. Ah, heerlijk. Handsome. Echt een goed geslaagde trilogie, weet je? Niet iedereen vindt 2 cool. Ik vond 2 wel cool. En Nou, zeker ook gezien de impact op het Marvel Cinematic Universe. En de characters die daar geïntroduceerd zijn. Ik vond 2 ook super lijp. Een geweldige trilogie. James Gunn, kerst op de taart voor de Marvel Cinematic Universe. Met een goed gevoel kan hij afscheid nemen. But it has solved one. And that's one fewer than I had this morning. Thank you again, Clive. Ja, het is gewoon... Het is niet eens dat Quantumania... Jawel, het is een kutfilm, sorry. Nou, ik wou zeggen, het is niet eens dat Quantumania kut is, maar dat is het wel. Het is gewoon kut. Ik ga het niet verdedigen. Fuck die shit. Moeten we ook gewoon eerlijk over zijn, hè? Kijk, hier zie je, die sidequests zijn nog locked. Hoop dat DC een goed begin gaat maken. Ik ben een beetje Marvel moe en de Flash was best leuk. Hé man, we zitten op hetzelfde niveau, want ik vond de Flash ook leuk. Ik snap niet waarom die film zo gehaat wordt en dat hij zo slecht doet, want ik vond de Flash echt leuk. Echt een fucking leuke film. Jill,
Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Je vreest voor de Your gun first? stolas Why? said that Dalamil has a bandit problem. What's up, Lily? Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. Any idea Ja, where het they zou went? misschien met Ezra Miller te maken kunnen The hebben, desert's a maar big place. ik zou dat zonde Your vinden. guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. What did you say to me? What did you say? Ah, as if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalimil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to Gisteren be een our Ezra Miller compilatie gezien en heb een lange tijd niet zo hard gelachen. Compleet gestoord. Ja, die is wel echt helemaal van het padje afgegaan, The man. desert hare has limits. Dat het een beetje zoals Guardians gaat worden, maar dat is toch het grootste compliment wat je kan geven? Wat bedoel je? They won't. She makes a fair point, Sid. And you won't have wasted much of your precious time if you fail. They're just across the Ik vond oprecht zijn Suicide Squad helemaal niet zo leuk. Ja, hij was 100 keer beter dan de eerste. Maar zo moeilijk was dat niet. Suppose we just follow the shouting. Ja, man, ik ga maandag naar Mission Impossible. En als we de cijfers mogen geloven, is het een geweldige film. Talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' En heads on ik our ga met Shelly walls naar as a Barbie. lesson to the rest. En allebei gaan we in het roze. What happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to hire more? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire Indiana Jones moet ik nog mercenaries, zien. the only thing we're buying is the Zijn mensen hier die hem al hebben gezien? And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. Ik denk dat we als Barbie en Ken gaan dan, That's ja. enough. Both Absoluut. of you. Dan moet wel echt de baard Get weg, more of man. this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Nee, ik vind zijn humor vind ik juist heel goed gedaan, Joris. Het leidt nooit af van het moment. Of aan de kracht of het gewicht van zo'n scène. Maar dan wel koos als Barbie. Hey, het is 23 man, alles kan. Zonder van mijn geld. Ja, toch ga ik daar geld aan uitgeven, man. Ik bedoel, Indiana Jones ben ik mee opgegroeid. Sid. And Lady Jill. En als hij kut is, ja, dan is hij kut. So be it. I was about to ask you the same thing. Costness is in chaos. And the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalamil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. Ik vind, wat ik gezien heb van de trailers, is Ryan Gosling echt een fucking geweldige Ken. Echt fucking funny as fuck. Ik had nooit ook verwacht dat die Barbie film zo'n film zou worden als dat het nu lijkt te gaan worden. Zijn er al reviews van Barbie? These are cursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Or an entire city for that matter. We're still working on the skies. Nog geen reviews. Oké. Perhaps Nou, we can find a solution to blijf gewoon Dalimil's geduldig problems. wachten. I hope so. For all our sakes. So, you see my predicament? Ik word echt ongemakkelijk van het gekraak van dat leer van zijn kleding. Het voelt heel oncomfortabel. But if left to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes. Hagel zo grote golfballen, dat heb ik wel eens vaker meegemaakt, man. In Frankrijk toen we op vakantie waren. We are vulnerable. Caravan totaal los, auto totaal los. It's an easy target. What would Sid the Outlaw suggest? Toch was Oppenheimer wel mijn nummer 1 nog steeds van dit jaar, hoor. Denk ik. Hoop ik. If it were my namesake, he'd let them choose for themselves. Hoe lang is de Oppenheimer? Iets meer dan 3 uur, toch?
That sounds like a recipe for disaster. Komt hij hier in Nederland ook tegelijkertijd met Barbie? A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps that realization would be enough to make them question the ingredients. Ik ben heel benieuwd naar de post-credit scene in Oppenheimer. Echt het begin van de Oppenheimer Cinematic Universe. Heel lauw. Before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why fight each other? When all that fear and anger can be directed to the Nee, voor mij is het echt bandits. Nolan. It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. I'll speak with Natalie. Ik heb trouwens Excalibur gecraft deze game, jongens. Your faces are not well known in this town. That may prove useful. Don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need only play along. Play along? What he means to say is yes. Ah, dit shit duurt zo lang. Picture it, Conrad. Nog steeds die verschrikkelijke muziek. Here she is. The Lady of the Spear herself. Conrad, may I introduce you to Jane? Voor de mensen die nog niet weten, staat vandaag weer een nieuwe episode van Nerd Culture online. Die mag je gaan kijken naar deze stream. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told him no. That there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from us Red Wings. You know of the 7 high houses. There must be 2 swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. Ja, man. If it's boys 3 uur begint volgens mij de voorbeschouwing, toch? Van de F1 race. Are you saying that Dalamil's finest cannot defend this town better than a gaggle of Nee, mag niet tijdens de stream. Daar ben ik heel duidelijk in. That a band of beardless youths could better avenge En als the mensen daar deaths of misbruik van your maken, brave dan men komt er than gewoon geen you nerdculture meer. yourselves? Hou je allemaal scherp in de gaten. Check ook de plays nu. Show those bastards who they're dealing with. I can't believe that actually worked. Conrad's not what you call the brightest candle in the crypt. And there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Well played, my lady. Nou, nu nog naar die andere. My shop. Ik krijg echt diarree van deze muziek. Als je het al überhaupt muziek mag noemen. I mean, it may still be possible to buy some. Ah, here he is now. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Lord Underhill. At your service. Underhill? I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital's stores. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher. Nou, je mag ook niet je kamer opruimen terwijl de stream aanstaat. Ik wil je volledige aandacht. Time before the peasants revolt. It is worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, I fear we have little hope of supplementing our stores, meager though they regrettably are. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Conrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return. Which means that now, more than ever,
we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this Ik denk dat het een hardship, knipoog is. Dat doen ze met meerdere those that are characters. Hè. certain to follow, Dat ook in elke... we must stand In elke united. Final Fantasy zit er een Biggs en Wedge. All right. If it will help to protect my home, Sid natuurlijk I'll ook, do maar it. Sid komt vanuit Final Fantasy zelf. But you needn't have gone through this charade. Hoe is het? Ja, goed man. Hoe is het met jou, Tomorrow? Erg opgeschoten met Tears of the Kingdom. Had bij een cutscene dat ik erg emotioneel werd. Mooie scène. Verder ga ik vanavond nog wel even een mooie nieuwe brief typen. Your performance Dat moet je was vooral doen, man. nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was 2 good. weken, god Merely damn. that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. I'm not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. I don't know. Conrad seemed quite taken with you. Mummy, I'm scared. What if the bad men come back? Er liggen genoeg wapens in ieder geval. Good news, Sid. Both Conrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. With time, they may even learn to. Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my scouts. It appears they march for Dalamil as we speak. All of them. You're not serious. They don't just want food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. Kill them. I'm told the bandits march in 2 groups, one from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to stretch our already gossamer-thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight. Together. Together. The stakes I concede are high. But if this does not unite Dalamil, nothing will. That is a lot of faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean us. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. All right, let's do it. No women folk have come to us. I'll take that one. It's all yours. They mean to overwhelm us. Godverdomme. Wat een annoying gast is dat.
Heerlijk. Heerlijk deze tekst. The townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. Traantje bij het einde nu bezig met New Game Plus. New Game Plus die gaat uiteindelijk ook wel weer komen, maar niet anytime soon, man. Ik heb echt zoveel games op mijn backlog. En ik ben weer in Final Fantasy XIV aan het duiken natuurlijk. En het is heel dope. Final Fantasy XIV, het is echt heel dope. Ik ben nog steeds met post-content bezig van Shadowbringers, maar ik kan niet wachten om aan Endwalker te beginnen. Ik weet alleen niet hoe lang het nog duurt. Natalie, I owe you an apology. You did well out there. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Conrad. You saved Dalamil. We all saved Dalamil. I saved Dalamil. Yeah, niet we, not Conrad you. seems to have had a change of I heart. saved Dalamil. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Nee, ook jij niet, Lily. Ook jij niet. Victor, why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll That's take true. that as a compliment. Nou, kan ik gelijk die subquest nu inleveren? Dat is een beetje de vraag. We hebben ze nu alle 3 gedaan. Our friends seem to have Yes! control. Nee, er is nog steeds een lok erbij Let's go staan. put Otto's mind at rest. If I leave now, there'll be no one to man. Gone, just like that. And without so much as a by your leave. What's the matter? It's my apprentice. He up and vanished while my back was turned. I'd go and look for him myself, but I've got a bakery to run. A bakery that's now short one pair of hands. Loath though I am to rely on the kindness of strangers, I'm at a loss. Please, will you see if you can find him? Sure thing, buddy. I'll see what I can do. Do you know where he might have gone? I wouldn't be surprised if he was off somewhere mooning at Drake's Fang. He used to work there, you see. Poor fool left his heart in its hollow. All right. Then that's where I'll start. Ja, fuck it. Laten we deze maar even snel doen. Kan wel. Kan wel. Ik ben heel benieuwd of we hier story DLC van gaan krijgen. Weet iemand dat? Is dat al bevestigd? There he is. Het doet me denken aan die Death Star in The Rise of Skywalker. The baker sent me to find you. I am a sorry, selfish sod, aren't I? Certainly not a baker. Master must rue the day he took me in. Time was the sight of the Fang used to calm my nerves. But now look at her. I take it you missed the Mother Crystal. I hated her, but she was all I knew. Worked her mines for years.
And when she shattered, part of me shattered with her. I had to trade my pickaxe for a rolling pin. But I'm no good at baking. Every loaf I touch collapses. My bread's as hollow as I am. She was the only thing that could fill the hole inside me. Oh, I loved her, damn it. But now she's gone. She's never coming back. What am I supposed to do? Yo, what's up, connectors? How does a shell of a man learn to live again? Perhaps you could express yourself in your work. If you miss the fang, maybe you could recapture it somehow. Dat is helemaal prima, jongen. Dat is helemaal it? prima. Hoop dat je een goede zondag hebt. Baker, not a... You know, you might just be right. What a fool I've been! I have to get back to the bakery right away. Thank you. Thank you, my friend. You've opened my eyes. Zo simpel kan het zijn, man. Zelfs Clive kan het niet eens geloven. Suppose you won't be needing an escort. That's all it took. Ja hoor, prima. Ik moet alleen nog wat dingetjes regelen voor morgen. Morgen? Wat ga je morgen doen dan? The bandits maybe. Ik ben echt net pas wakker, man. Nee, dat is niet waar. Ik was wel vroeg wakker. Het voelt alsof ik net pas wakker aan het worden ben. Ik heb echt nog niks gedaan vandaag. Ik heb ontbeten, koffie gedronken. That's about it. En nurkels online gezet. Master, it's ready. Behold the Drake's Balm. A truly unique creation. I dare say it is. Just look at Ja, it. klopt, Lily. A perfect likeness of Niet the snitchen, fang hè. herself. Snitches get stitches. Her steepled peaks, her false Sup, Romero? spurs, her inviting hollow. True, my loaves collapse more often than not, but what's the fang without her crater? Why, no fang at all. And look, inside. She's filled Van plan to om bursting voor mezelf with a te gaan werken. mountain Heel of nice, man. beautiful Heel nice. crystals. Salt crystals. Congrats dan. Master, Congrats. I have found my purpose. I must use my work here to preserve the memory of the fang. Well, if it tastes half as unique as it looks, I'd certainly say you're onto something. Not only is my apprentice back, but he's finally pulling his weight. With any luck, I might even have a new delicacy on my hands. I don't know how you did it, but you have my thanks. Use your loaf. Oké, we gaan weer verder. Ik snap alleen niet waarom die shit nog steeds gelokt is. Aangezien ik ook wel weer andere shit kan doen. So I don't get it, man. Did you see that? Tell me you saw that. Trouwens. Ik had trouwens nu ook die Berserker Ring equipped, hè? Had je het gezien? Maar, we moeten hier natuurlijk wel shit kopen. Still alive, are you? Yep. Go on then. Go on then. Oké, hier hebben we sowieso veel shit van. Maar het gaat me vooral even om de potions. 6 potions voor 1200 It's rubbing me blind, you know. You'll not find a better price. Elke keer zeggen als ik iets bijkoop, chick. It'd better all be here. Ja, gaan we dit doen? Gaan we dit doen? 20.000 piek. Het voelt een beetje als cheaten. What do I owe the honor? So Kijk, of we nog wat kunnen maken, man.
Nope. Nope. That it? Yes. Fine. That's all I needed to know. En ik wilde heel even wegzwijmen bij deze mooie soundtrack van Final Fantasy XVI. Hier word je rustig van, toch? Was wondering when you turn up. Had owls from all our friends thanking you for your timely intervention. How is it you always manage to arrive at just the right moment? It's a video game, man. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for mother crystals. The nations are still in chaos. And the skies are still the color of a kick in the kidneys 2 days on. So... Right. Clive, we knew this was going to happen. Well, not the bleeding skies part, but you take my point. Now's not the time to second-guess yourself. Now's the time to visit the infirmary. Taya says your brother's awake. Thank you, Otto. Yo, de rustig aan, Joris. Een hele fijne dag, jongen. Joshua. So it was not Sylvester, but Olivier who served as Ultima's puppet. And when Dion learned of this, he sought to slay the fiend. Only for his father to take the spear that would have freed him. Enough to drive a man to madness. Small wonder he hasn't stirred. I would be afraid to wake. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire and her prince lie broken. Joshua, what do you know of Ultima? Ja, dat zou jij Miyamoto moeten vragen, man. Niet aan mij. Very little, I'm afraid. Despite my best efforts. Yo, Koos, deze game duurt lang, hè? Dat is het verschil met RPG's. Het duurt gelijk een tv-reeks van 5 seizoenen. Ja, heerlijk, man. Dat wil je toch? Kijk, dit soort games wil ik niet dat die over zijn in 15 uurtjes. Ik heb niks tegen games die 15 uurtjes zijn en een geweldige ervaring hebben, maar deze werelden, zoveel karakters, daar moet je je tijd voor nemen. He will stop at nothing to have you, even if that means toppling an empire. What's up, El Presidente? What possible use could I be to such a creature? That is one of many answers that have eluded me. Yet, dat moeten we zeker I am certain of man. this. It is not mere chance. You were chosen for a reason. All dominants carry within them the might of an Eikon. Nigh limitless power that is at once acutely limited. I wield fire, and only fire. And I only ice. 8 wardens for 8 elements. But you, Clive. Ik denk dat de volgende niet meer uit gaat komen voor PlayStation 5. Final Fantasy Your abilities begin with the flames of Ifrit. Ik denk dat dat PlayStation 6 gaat worden, ja. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? Were I to hazard a guess, I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body. His mind? Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. It is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you? With every setting sun,
I feel my strength wane. And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima, they do so at a cost. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. What were you thinking? It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. Joshua. Clive, it's Gav. There's an army of Akashic at the gates of Canver. Nee, ik heb geen idee waarom dat is, Lily. Maar in de morgen is ook een ochtend. In het Nederlands, dus ja, ik heb geen idee. Well, what's the short of it? Het komt misschien van Duits over. Ze zeggen ook Goedemorgen. The capital of the free cities is under siege by an army of monstrosities. The city guard are doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No, but they're all right for now. They're hiding with Gav at midship. We have to get them out of there. And we shall. Otto, prepare a stolus. Een patatje Tell oorlog. Gav to stay exactly where Met he een is. kipcorn. Understood. En what's the swiftest route to the free cities? That sounds like Tweede a question kipcorn. for the map. Look here. This road, through Tabor, should provide the least trouble. Ja, dan moet je vandaag weer eten. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Ik ga nasi eten. Bed is where you should be bound. Spare ribs ook een hele goeie. Ik moet die echt snel gaan eten, want ik heb echt al een hele sikke spare rib echt al heel lang in mijn vriezer liggen. Vergeet het de hele tijd dat ik het heb. Thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin. Heb je de meeste zomerfilms gezien van dit jaar? Nee, dat denk ik niet. All right, we travel together. Indiana Jones moet ik nog zien, Barbie moet ik nog zien, Oppenheimer moet ik nog zien. If he stays close to me, he'll be fine. Thank you, brother. Mission Impossible ga ik maandag naartoe. Die schijnt echt heel goed te zijn. Ja, Tom Cruise is hard bezig, man. Is echt hard bezig. Love the fucking guy. Is een beetje weird. Dat is prima. Iedereen heeft het recht om een beetje weird te zijn. Maar het is een vakman door en door. Voelt goed om deze 4 weer samen te zien, toch? Ja, de mummie van hem was wel echt heel erg slecht. Tom Cruise's The Mummy, die was echt heel slecht, man. It's like a dream. The four of us out walking. Kan je nog herinneren dat ze die trailer toen hebben uitgebracht en dat ze vergeten waren geluid erin te zetten en dat je alleen de stemmen hoorde en dan hoorde je alleen maar... You're right. I'm sorry. Yote is a fine scout. If Canva was attacked, she will already have begun gathering information. Collateral was vet, man. Tabor isn't far. We should pick up the pace. Let's go. Faster! We can use the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it. The echoes have a will of their own. Ik vond die Dark Universe, dat idee daarvan, vond ik best wel cool. Het is alleen totaal geflopt helaas. Tell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners.
Ja, dat was een Dracula film. Ja, ze zouden alles maken. Frankenstein, geloof ik. Laten we deze quest in ieder geval wel aannemen. You deserve a rest. Ik was best wel benieuwd naar Monster Universe, maar... We're not getting it. What happened here? Where are your comrades? Ether flood. Up ahead. Final Fantasy Tactics gespeeld? Ja, PlayStation 1 heb ik die gespeeld. Swallowed our camp while we slept. My own men did this. Weet je waar ik zin in heb trouwens? Goulash. Dat heb ik echt lang niet op. There's a village not far from here. Maar die shit is zo lekker. Tabor. Is waar dat deze game de vibe heeft van de Final Fantasy Tactics? Ja. Er is gewoon een bepaalde stijl bij Square. En dat zien we, zeg maar, Final Fantasy 12 heeft die stijl. Final Fantasy 14 heeft die stijl. En Tactics heeft die stijl ook een beetje. Dus ik denk dat ze daarop doen. Ja, en Vagrant Story ook inderdaad, ja. I'll go. You catch your breath. Ja, thanks Robert. Ik hou het scherp in de gaten hoor. Thank you. Our encampment is up ahead. Maar Vagrant Story is geen Final Fantasy. Maar speelt zich volgens mij wel af in een Final Fantasy universum. Hebben ze een soort van bekendgemaakt, dacht ik. Forgive me. Lord Kuka. Ja man, en gewoon de diversiteit van die Final Fantasy games. Super tof. Echt super tof. En toch weet ze me iedere keer te hoeken, weet je. Je kan die boyband stuff hebben. Je kan deze hardcore Game of Thrones shit hebben. Maar het is allebei cool. Another ether flood. They're everywhere now. We can't go around it. Then we'll just have to be careful. Good. I got here in time. Ik weet niet of het de enige franchise is, maar... Ik dig het in ieder geval. That doesn't sound like an Akashic. Waar komt het geluid nou vandaan? Oh daar, ik wou net zeggen. You're with the battalion? Maar ook heel erg veel zin in Final Fantasy VII Remake hoor. Rebirth, moet ik zeggen. Are the others taken care of? One of your brothers in arms told me what happened. Ja, what's up? Goedemiddag Q. Another survivor. Where is he? Tell me. Ja, Assassin's Creed. Wordt me niet zoveel, man. Kan ik niet enthousiast van worden. He was right to send you. Those things you slew are no longer my brothers. Tabor is safe thanks to you. Here, you've earned it. Een tientje. Dankjewel, jongen. You seem familiar. Oeh, hij is aan het flirten. You
must have me confused with someone else. Oh, not interested. Wait. That scar. Son of a whore. You're Sid. I was there in Cosnis when you killed my brothers. I was there in Rosalith when you killed my commander. My war with Hugo Kupka is over. Waar ben je mee eens, no Q? ill will toward those who followed him. And what of my ill will? Coward! Draw your steel. Lord Kupka shall be avenged! Fine. If you insist. For Tyson! Ja, I like it, man. I like it. Ik hoop alleen dat het toch wel echt een grote impact gaat hebben. En daar ben ik bang voor. Maar tot dusver geniet ik ervan. And this should be easy for you. Come on. Kill me! For what? The sins of your master. Ja, maar ik snap wel waarom ze dat zeggen. Dat, dit is de Final Fantasy met de minste RPG-elementen. Dus ik snap wel waar ze vandaan komen. No. I won't be deceived. Lord Kupka told us of your crimes. You are an outlaw. A murderer, not some man. Like you or anyone else. I am nothing like you. But if you're not gonna kill me, then go. Leave! Just know that I will find you, Sid. Someday. Later. That's the motherfucking thanks I get for saving your life. Voor die accessoires, voor je skills. 3 slots, maar 1 miljoen accessoires. Ja, je moet gewoon kiezen, keuzes maken. Dat vind ik niet erg. We're nearly there. Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. Welcome, travelers. We don't get many visitors here in Tabor. Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. Maar blijft het nu droog op Silverstone? Weet iemand dat? Dat had ik nog niet meegekregen namelijk. My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. Blijft droog? Would you care to elaborate? Jammer. Hebben jullie gisteren die F2 sprintrace gezien? God damn. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm.
surprise, Lady Yote. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace. Ze kijkt alsof ze It high is as is you of zo. feared. The vessel we spied off Voor the coast Supercup of heb the ik niet Crystalline gezien. Dominion on Maar the ik hoorde night wel of dat her er een fall. 17-jarige Nederlander had gewonnen. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloeda knights who besiege the cities. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. Dit kabinet is nog niet gevallen, deze. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame. Ik ben bang dat we gewoon een Rutte 5 gaan krijgen, Every ja. port in the capital, Canva is ruined. Ik vermoed van wel. Rome teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. How dare you? Zullen ze er weer in trappen, denk je? Awakenings en Bospop zijn gecanceld? Vanwege het weer? You must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them, and see our guests to the dungeons! Enough. Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Come, Mythos.
Surely the prince's light cannot have sated you. Insane hoe mooi dat eruit ziet, man. So then, how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years. He has the game gefinished, amazing. Dope, dope, dope. Waar zou je me ranken van alle Final Fantasy games? The tapestry. Show them. By the flames. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient even. Naught remains of the faith it represents, save what can be. Ik hoop dat Pieter Omtzigt een eigen partij gaat beginnen. Die zou op mijn steun kunnen rekenen. Even the undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike. His very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominants, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it. Like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of Ja, the daar ben lake? ik ook wel bang voor, Romero. Er zijn toch nog steeds die geruchten dat hij naar de BBB gaat. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Umielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, your grace. But please be safe. If aught were to befall you, Ik weet helemaal niet of hij geïnteresseerd is hoor, maar ik weet dat BBB hem een paar keer heeft uitgenodigd. In ieder geval de deur wagenwijd open heeft gezet. Het komt gewoon op mij over als een integere man. En dat is iets wat we een beetje missen in politiek momenteel. Naar mijn mening. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote. Ja, zonde hè, Renske. Let's find our friends. It's plain she cares for you very deeply. And I her, which is why I had to let her go. Cyril. Nee, die kans lijkt niet heel. How fares the search? Deze val van het kabinet komt D66 echt niet goed uit hoor.
Zijn ook wel een beetje genaaid daarmee door Rutte. Yote is otherwise engaged at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, keeper of the Flame of the Phoenix and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Ja, welke heb je verslagen tomorrow? Hoe ver ben je nu? Moeten we wel bijna uitgespeeld hebben dan, toch? For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. If there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace. Bij de final boss, lekker. We'll talk about this later. Cyril seemed very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. The free cities under sea? Nou, let's go. Ik zou er ooit wel willen wonen, ja. Fly, Ambrosia. Ik zou er ooit wel willen wonen, Curaçao. Maar gaat niet anytime soon zijn, man. Orcs. Then let us be rid of them. Jammer. Net gemist. Faster. Faster. Ik ga niet iedere keer afstappen voor jullie eikels. Ik moet een beetje haast maken. Clive. Smoke. Is the city fallen? The free men are still holding their own, then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry.
Boom, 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 boom. Oh, die harp. Klinkt zo heerlijk altijd. Hier heb je Assassin's Creed Black Flag. Sounds like thunder. You're late. We're starting to think you'd stumbled off a cliff. I seem to recall that was you, Gav. Good to see you. Any trouble on the road? Nothing we couldn't handle. I knew you'd come. Is that who I think it is? Yes. Yes. Allow me to introduce my brother, Joshua. Clive's told me all about you. Or even listening most of the time. Name's Midadol, but everyone calls me Mid. My lady. Hey? My boy. Uncle Byron. Nou, zeggen, dat duurde lang. It's really you. I never thought I'd see the day. So these Akashic are being controlled. That's what it looked like. Empty eyes, eerie blue glow. Yo, later Robert. Tof dat je er was, man. Silent as monks, every Check je later, last one jongen. of them. En veel plezier bij de Your man race. here speaks true, Clive. Wellicht zien we elkaar nog We wel saw op Discord more than a tijdens de few race. in this city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but not all. A handful managed to lock themselves in their villas before the horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them. And quickly. What do you propose? We split into two parties. I will make for the merchants' district, while you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Think I can manage that? I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rosfield, you little gutter snipe! Shall we then? And you keep Clive safe. Be careful. Both of you. You too. All right, Torgal. Let's find those survivors. They don't stand a chance against those things. They're wearing
Nee, de verkeerde. Oh, wat een kutzooi. Nice try. Got him. Design is zo vet. Ik hou wijselijk mijn mond, zeker weten. En ik ben een vette game aan het spelen. We hebben nog eventjes. What the fuck? Ik blok hem. Wereld, waarom werkt het blok niet? En nog word ik geraakt.
Ah, hoe dan? Wat de fuck hier Wat op het circuit of gewoon hier bij jou, Q? Ik zal de eerste paar minuten van de voorbeschouwing zal ik moeten missen, denk ik. Maar ik hoop toch wel een beetje op een verrassing. Al hoop ik ook natuurlijk gewoon dat Max Verstappen wint. Dus dat is altijd wel lastig. Maar I wanna have my cake and eat it too. Nog een keer proberen. Dat wilde ik doen. Now you die. Easy peasy lemon squeezy. Ik denk Perez gaat gewoon derde weer worden of zo. Ik weet het niet. Maar ik vraag me vooral wat er met hem aan de hand is, man. Je zou nu toch eigenlijk moeten zeggen dat hij wel redelijk bevrijd zou moeten zijn, aangezien de druk eraf is. Maar het lijkt wel alsof die 10 keer zo groot is geworden. Joshua and Jill must be busy. Haha, wat kut. Je dodgt hem perfect, maar ik had nog even moeten wachten met de aanval.
city's leaders gather, there may still be survivors inside. Bedoel je, behalve als papi nog steeds bezig is? Yo, later tieners. Veel plezier bij F1, man. None of your damn business. These creatures. His Ultima's reach extend this far. What the hell is going on here? Bezig met wat bedoel je dan? What does he want? You've caused quite the commotion. But then I would expect no less from you, Muthos. You again. I don't believe we've been introduced. You were in my family's crypt, and now you're here, with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rosfield? They are men, Heel like goed you gezien, and Peppe. me. Scherp, man. Scherp. Albeit one's unburdened by the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. What? And they are all that remains in this once raucous city. You'll pay for what you've done. As you wish. I confess I have been very much looking Nee, forward die vergissing is snel gemaakt, man. Dat is net 2 druppels Pardon water. me this indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. Het is moeilijk aan elkaar houden. Een 36-jarige, de meest dikke jongen die je ooit hebt gezien. En een 50-jarige inderdaad. You will yield. Or not. As long as you don't hold back. Ah, goed zo. Good. Good old trick.
Fuck. You will forgive me if my performance seems uninspired. It is just that I expected so much more from our chosen one. Perhaps this will kindle your flame. What now? A gift from my liege lord's armory. Gungnir. Watch closely, Mythos. Yes! Yes! Too slow. Soil and stop! He's still my beating heart. One is seldom enough. Would you not agree? Actually, I wouldn't. Dead man's beer. Oh god, oh god, oh god. Ja, dit ging hem eens. That's better. Nice try. Fuck. Fuck. Fuck, hoe dan? Nee! Oh, Spliffy, goedemiddag. Heel lijp gevecht toch? En die boss battles die doen zo fucking goed. The vessel is strong. My liege. Prima lange battle. Ja, deze is nog niet eens heel lang, man. Echt, je moet eens zien
Echt grote icon fights. Sommigen hebben zelfs fucking 4 stages of zo. 4, 5 stages. En allemaal subliem over de top. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. It was over before we arrived. Niet. Er bestaan wel echt insane boss battles in Final Fantasy, hoor. Er is er eentje die echt 18 uur duurt of zo. Echt 18 uur lang een boss battle. I fear we were all too late. What's wrong? Nothing. I hope. Yep, 18 uur. You heard that right. Force is strong. Mythos. Lezen, dankjewel voor die follow. Appreciate it. It's the king. Indeed. You may kneel before Barnabas Tharm, Warden of Ash and King of Waloed. Ik heb geen idee wanneer komen die vandaag. Get back. Ik blijf toch lekker binnen, dus voor mij maakt het niet veel uit, man. What's up, Koen? Goedemiddag. Wild and impetuous. I expected more of the boy who bested my Lord Commander. Yet I see why my master covets you so. The power within you, Mythos. The potential. Stop calling me Mythos. But Mythos is everything. The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. My purpose? To surrender my mind and body to that thing. No, Your Majesty. My purpose is my own. Okay, I Jon made a Snow. promise to my friends, to my people. And nothing is going to stand in my way. You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Truly, your volition is a cancer. One that must be excised. Try it. Is dit een Final Fantasy film? Weak er dichtbij. all the rest. Joshua! It's Shiva. Oi! Oi! This way!
here! Hurry! Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. Ik vind die schepen er zo lijp uitzien in deze game. Will he be alright? The phoenix can mend flesh, but the spirit must recover on its own. I'm afraid the rest is up to him. This place is remarkable. Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. All right? And how is he? Do not blame yourself. He was barely breathing when you brought him here. We would have lost him if it were not for you. No. Dus bij tijd en wijle wel een interactieve film. Nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Allow me, your lordship. Don't know what I was thinking, putting you to the trouble like that. 'Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us. Pouring your gale into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You got mad or something? I wouldn't go that far. Yay! Clive! You're awake. My boy. Oh. All I want to do is help. And the world won't save itself. It was Sid. Your father, who taught me that. Sounds like him. Don't you dare do that again. What of the royalists? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. The Iron Hair wouldn't sail without him. Clive. Jill Nee, geen vakantieplan, man. Ik skip hem even voor dit jaar. What do you Helaas. mean? She kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. The ether of her Eikon endures. And as long as it does, we can be certain she is alive. Money is money. Het is duur, man, vakantie. Dus, maar wellicht dat ik in de winter nog wel ergens naartoe ga. Naar een warme oord. Ik ben niet gemaakt voor de winter, man. Dus ik ontsnap dan graag naar It's the andere mithril plekken. engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But do you have an idea? Het leven is al duur zat, ja. Ja, zeker weten. Daar ontkomen we allemaal niet aan. Of course I do. My dad has seen this coming a league off. If I had his old writings... Ik wil ooit een keer naar Hongarije voor de Hungaroring. Ik wil daar een If keertje you een had his Formule old 1 wedstrijd writings, you'd kijken. be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose he might still have a few pages in his stores. We'll have to hope it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are mad.
Perhaps. But the world really won't save itself. True that, homie. Alright. Guys en girl. Ik ga er heel erg vanuit dat Lily de enige girl is hier. Ik wil jullie bedanken voor het wederom kijken van mijn stream. Livestream Final Fantasy 16. Geweldige game. We zijn nu richting het einde aan het werken. Ik vind het fucking gruwelijk. Ik hoop dat jullie het net zo gruwelijk vinden als ik. Maar ik ga er nu vandoor. En ik ga nu lekker Formule 1 kijken. Een stukje voorbeschouwing nog meepakken. En hopen dat we weer een hele vette race te zien krijgen. Dus ja, ik hoop dat jullie een fantastische zondag hebben. Voor de mensen die ook de race gaan kijken. Veel plezier bij de race. En thanks voor het kijken. Love y'all. En tot de volgende keer, jongens. Bye.